No. Bari a ye ite soto ɲaadii le? Ɲiŋ kendiŋo miŋ i niŋ a be kaccaa kaŋ, a ye i la nomba soto ɲaadii le, a ye i tara muntoo le, aniŋ i benta muntoo le? Number 1 na correction o santo, n ka i ɲininkaa le. Ɲiŋ kendiŋo fintita i kaŋ ɲaadii le, aniŋ i benta muntoo le, a ye i la nomba soto muntoo le? Woto number 1 ka a yitandi i la le ko, ɲiŋ kendiŋo fintita i kaŋ naŋ niŋ way miŋ na, moo cipiriŋo le mu a ti. Musoo diyaata kewo miŋ ye, wo le ka finti naŋ kewolu kaŋ teŋ, musoo kaŋ teŋ. Kee cipiriŋo niŋ a fintita naŋ i kaŋ, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ cipita le. A buka musu kanu. Ɲiŋ kendiŋo maŋ ite kanu. A be kumparii la kuu la, a be hememindiŋ na. Because a fintita i kaŋ ɲaameŋ is very cheap. Wo le mu tooɲaa ti. A ye i la nomba soto ɲaameŋ is very cheap. Wo le mu tooɲaa ti. A ka kacce i ye ɲaameŋ, a ka miŋ fo i ye, a ka kumakaŋolu minnu fo i ye, is very cheap. I ɲanta a read la le, musoo diyaata kewo miŋ ye, fo i be lafi la ka futuu wo ye. Musoo diyaata kewo miŋ ye, i be lafi la futuu la a ye le. Woto karoo la read a la kuwo to, musoo diyaata kewo miŋ ye. I ɲanta a read la kewolu kono le, ɲiŋ kewo duŋ i niŋ miŋ be kaccaa la. Musoo diyaata a le fo musoo maŋ diyaa a ye. Bari kewo doolu bi jee, niŋ i niŋ i maŋ date, ali buka caga kuu kaccaali ke noo. A ka lafi le fo a ye i soto foloo, niŋ a ye i soto a be haɲi la ka kumoo doolu fo i ye. Ka tulu i sondomoo la, ka sayi-sayitoo kumoolu samba naŋ. Because musoo doolu bi jee, niŋ i be ɲiŋ jeene kumoolu fo la i ye, fo i niŋ i se date le foloo. Wo le ye a saabu n ka ali kenkeŋ niŋ n niŋ ali date, wo tuma la n ka naa n ka ɲiŋ jeene kumoolu fo ali ye. Aniŋ wo ye a tara i dunta stage o doo le kono. I bota saayiŋ i dunta naŋ ne. So kabiriŋ i dunta naŋ ŋa bundaa soroŋ, n starta ka ɲiŋ jeene kumoolu fo i ye. Ŋa lafi ka i futuu wo kaŋ. Niŋ kewo be i chase kaŋ, a be serious riŋ. A maŋ jeene kumoo fo i ye. Aniŋ i naata date, a starta jeene kumoo fo i ye. I ka i kuu a to de. I ka i kuu a to baa, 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 baake. Because ntolu maŋ a expect ko i cipita ɲaa wo ɲaa, i mu musu fuuriŋo ti ɲaa wo ɲaa. Ntolu be ite la nomba soto la rek, suuta foloo ŋa start jeene kuu kaccaa la, hani ko. I fuuta ɲaa wo ɲaa, n te naa i ye wo ɲaama ko. N be i chase la le foloo, niŋ i sonta moolu ma, wo tuma n be i maa la telephone sex la. I niŋ a ka telephone sex ke, i maŋ a loŋ ko niŋ ɲiŋ ye i futuu, a daajikoo le mu ɲiŋ ti a niŋ musoo doolu be telephone sex la. A ke la, a fintita i ye ɲaadii le? I niŋ ɲiŋ kewo benta ɲaadii le? Jumaa le cipita moo ɲoo ye? Ite be lafi la le ka futuu kee cipiriŋo ye. Bari fo i ye a miira ɲiŋ kewo fanaŋ lafita musu cipiriŋo la le. Saayiŋ ite niŋ ate jumaa le cipita moo ɲoo ye? I tuloo fucking yele, n ka miŋ fo i ye a bula i kuŋo kono. I niŋ ɲiŋ kewo bii right now, niŋ ali be ɲiŋ jiibee kaŋ right now together, ali sondomoolu be malu la ɲoo fee le man. Ite le be cip la a ye woto, ate le be cip la ite ye. I niŋ ate jumaa le cipita moo ɲoo ye? A ye i la nomba soto ɲaadii le? Haa? A fintita i ye muntoo le to? Ite te soŋ na ka futuu kee cipiriŋo ye. Bari ate felenta, ate ka ite je musu cipiriŋo ti, woto ite le faŋo cipita ate ye. Jumaa le cipita atolu kono, because kiliŋ ne cipita atolu kono. Jumaa le cipita, i niŋ a beŋ, ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye nak. Because somebody niŋ a ka duŋ i sondomoo kono le mu straight. Niŋ a ka diyaamu i ka i faŋo je le. Ite le ye ate soto cheaply, fo ate le ye ite soto cheaply, jumaa le fintita moo ɲoo kaŋ cheaply? Still, i falimaa bi jee, i maŋ a understand ko ɲiŋ cheap love, there is no guarantee. Because i hakkiloo le dooyaata. Ite buka karaŋ. Ite la heart ye miŋ fo, i ka taa wo le kono straight. Wo le ye a saabu ali ka kasaara. Wo le ye a saabu i ka kasaara. Moo ye i soto cheaply, bari i maŋ lafi a la kanoo ye baŋ cheaply. Of course. I ye miŋ fii wo le ka falindi. A jiita ɲiŋ social media komo jaŋ, a ye i inbox, a ko i ye i la nomba kii n na, i ye i la nomba kii a ye ne. Fo wo te tooɲaa ti? Bari correction o le miŋ ye a loŋ ko daali, i maŋ lafi a taa la. A ye i soto le cheaply, fo ite le faŋo ye ate accept naŋ cheaply. Jumaa le cipita moo ɲoo, atolu moo fuloo, jumaa le moo cipiriŋo ti? I maŋ lafi ka i faŋ taa de. I lafita ka ate blame, ko ate le moo cipiriŋo ti, ate le ka bula ite nooma. Ite miŋ ye i faŋ sooneyandi a ye duŋ. I ka i kuu baake nak, ɲiŋ number 1 correction o ŋa miŋ dii i la tentiŋ. Kendiŋo fintita i kaŋ naŋ ɲaameŋ, a ye i soto ɲaameŋ, aniŋ a ye i tara muntoo le. Est-ce que i ka moo barakariŋo tomboŋ naŋ wo dulaalu le to, woto moo barakariŋo ka moo barakariŋo ɲiniŋ naŋ wo dulaalu le to? Niŋ a barakata ite be a loŋ na le. Niŋ ite fanaŋ ne cheapta i maŋ baraka, ite be wo loŋ na le. Number 2, a lafita i korontondi la pour ka i futuu. Ka a be i ke la maaɲoo ti, wata ka a be i ke la musoo ti. A ɲininkaa baŋ. I nene futuuta le nuŋ baŋ? I nene diŋo soto le? Weta sunkutiyaa kambaaniyaa kono, a ye diŋo soto wo le to, woto futuwo kono. A ɲininkaa baŋ fo i nene futuuta le baŋ, i diŋo soto le baŋ? Pour i si a je i bitee laa la jee, i ye a loŋ ko kati saayiŋ ŋa m paree le pour ka taa laa kono to jaŋ. Because n lafita miŋ loŋ na, niŋ wo te nte le problemoo ti. Niŋ i ye a loŋ ko, niŋ ite maŋ lafi kewo la miŋ ye diŋo soto, woto i maŋ lafi kewo la miŋ nene la futuwo nene banta, because futuu bandiŋo kana trust. Why, muŋ ne ye a saabu i ka lafi ka i dayi wo kaŋ, i buka moo ɲininkaa, i ka taa i laa ɲiŋ dibi baa kataŋo kono? A ɲininkaa baŋ, i nene futuuta, wo questionoo kana tambi de, a ɲininkaa. A fo a ye i nene futuuta le baŋ? Niŋ a ko i ye ko haa, n futuuta le. Ali la futuwo danta sanji jelu la? A ye a fo i ye. Sanjoo niŋ a siyaa niŋ a la dooyaa estimate. I la musoo a be sanji jelu le kabiriŋ i ka a futuu? Niŋ a ko a maŋ sanjoo fo noo, a fo a ye a estimate sanji jelu maafaŋolu. 20ŋolu kono baŋ, 22 lem baŋ, 24 lem baŋ, 25 lem baŋ. Niŋ musu dindiŋo le mu a ti, wo musu dindiŋo maŋ taa dulaa foloo to, mu dindiŋo le ti komi ite siifaa. Tumandoo ite le faŋo siyaata wo ti. Anduŋ musu dindiŋo niŋ kewo soto ɲanta wo muta la bulu fula. Bari bii musu dindiŋo, wo ye wo le bula. I ko ite musu dindintoo, a kana ite miŋ futuu, a be ite le sindi la like a queen. I maŋ i hakiloo yele ka karaŋ. A ye dindiŋ mereŋo le bula. Woto a ye dindiŋ mereŋo le futuu. Aniŋ wo la futuwo maŋ taa dulaa foloo, a ko a be kutamaa futuu la ka wo sindi. Musoo le diyaata ɲiŋ kewo ye. Bii niŋ ite le mu musu keebaa ti jee ko i be musoo doo laa la, i ko a be diyaa la i ye. Kewolu ka musoolu takindi ɲoo la. Haketo, a la satisfaction a be miŋ nooma. A ye niŋ ite bondi i la kono faa koridaa kono. A ko a ka taa i futuu le. Niŋ a ko a ka taa i futuu, i ka taa musoo miŋ tara jee to mu dindiŋo le ti, wo maŋ a konoo baŋ wuluwo la. Saayiŋ noŋ wo faŋo futuuta a ye. Bari ntolu la satisfaction ka atolu takindi ɲoo la. Wo sooneyaata. A ko a be i futuu la. Muŋ ne ye a la wo musu doo muta? A ye i maŋ a ɲininkaa. A fo a ye ko bayiri i futuuta le. I ye diŋolu soto le. Woto i nene futuuta le. Kodi, wo futuwo banta. Ate be miŋ fo la ite ye, kana a laa a la 100% because ate ye a la side of the story le fo i ye. Wondoŋo be halakoo miŋ kono, niŋ i ye wo ɲininkaa, wallaahi i te soŋ na i baadiŋo faŋo futuu ɲiŋ kewo ye. A ye a taa le fo i ye. I ko ite be laa la a la, i ko i be duŋ na jee. Moo doolu be siiriŋ wo kuloo kaŋ. Wo kuloo la kandoo, miŋ bota jee wo le si wo fo noo. Miŋ nene maŋ sii wo kuloo kaŋ jee to, wo te wo fo noo la. Musoo miŋ be nuŋ jee, muŋ ne ye wo bondi jee? A ye a jamfaa le. A ye diŋ kiliŋ ne dii a la. Woto a ye wo la time o waste le. Woto a disvirgin ne. Woto a kumpata le a laaɲooyaa pareeta tumoo miŋ na a divorce. Woto loŋ kewo loŋ miŋ buka musoo balundi. A nayita le. A be i chase kaŋ, a be i chase kaŋ, a be i chase kaŋ. A ye muŋ ne ke i ye? Internet o miŋ i ka diyaamu a la tenteŋ, hani credit ko a maŋ a saŋ noo i ye. Wo le ko a be ite futuu la pour ka ite sindi, a ye musoo doo le jamfaa, woto a ko a be i ke la musu fulanjaŋo ti. Internet o a buka a saŋ i ye, telefonoo miŋ be i bulu ite le taa mu. Wo musoo miŋ bi jee a ko a be i ke la musu fulanjaŋo ti, a fo a ye ko nte maŋ lafi faadiŋ kuwo la. Ɲiŋ faadiŋ kele kuwo n maŋ lafi a la fereŋ. Taa i niŋ i la musoo ye futuu. Woto niŋ a ye a tara i maŋ balaŋ noo a ma pour a ye i futuu ka i ke musu fulanjaŋo ti, a fo a ye musu keebaa la nomba dii n na baŋ, n niŋ a ye kaccaa. A te soŋ na. A te soŋ na. Because musu keebaa be laariŋ miŋ kono, wo mu suturoo le ti. A felenta a faŋ mankuta ite ye, ko ate mu kee barakariŋo le ti, a te joŋo maata la, a ye musu mutoo noo le. Wo musu keebaa miŋ be jee, niŋ a ye a tara wo be laariŋ kuu le, wo le ɲanta wo fo la ite ye. Niŋ wo be futuu kendoo le kono, wo le ɲanta wo fo la ite ye. Bari i ye a loŋ a be i hakiloo politique la muŋ ne la? Haa, mansa kotoo buka lafi mansa kutoo le ɲaato taa la. I ye a loŋ musoo faŋo niŋ i ko i be a futuu, musu ti jee miŋ be lafi la maaɲoo la de. Hani a tara a be happyriŋ, a te wo tandi la ite la. A be ite kenkeŋ na wo le pour ite fanaŋ be a fo la ko, ok, tooɲaa le, m batu nte ŋa taa ŋa futuu jee, because musoo, a te soŋ na ka a keemaa la kuu ɲimmaa fo musoo doo ye. I ka i kuu ɲiŋ kumoo la de. I ka i kuu de. Saayiŋ futuwolu buka baraka. I ye a je le niŋ a ye wo kuma siifaalu fo i ye, i miira baŋ ali la kaabiiloo kaŋ futuu jelu le banta jee. Futuu jelu le sitita i ɲaa la minnu banta. I teerimaa jelu le futuuta, i niŋ i keemaalu be duuriŋ buŋ kono jee. I teerimaa jelu le futuuta, i la futuwolu banta. Fo i niŋ i teerimaa buka kaccaa suutoo, a keemaa be a treat kaŋ ɲaameŋ. I teerimaa kaari maŋ tara bataariŋ a la futuwo kono. So tuma la miŋ na ate ye ɲiŋ fo ite ko musoo doo te soŋ na ka a keemaa la kuu ɲimmaa fo musoo doo ye ka miŋ futuu naŋ, i ɲanta a loŋ na le ko musoo ɲiŋ a te soŋ na pour kee niŋ wo connect, because muŋ ne mu, a ka a faŋ mankuta saatee kono le ko kee barakariŋo le mu a ti. A maŋ ke kee barakariŋo ti, a ka kumpa le, jeenoo le diyaata a ye. Futuu kewo i koo diyaa la. Fo i lafita le ka futuu kewo ye, kewo miŋ ye a loŋ ko daali musu fula le be deŋ na ate la, bari i te i la faadinkeloo kono. Musu maŋ lafi wo la. Saayiŋ tuma la miŋ na i lafita ka futuu a ye le. A fo a ye ko n niŋ musu keebaa connect baŋ, n niŋ a ye ɲoo kontoŋ pour ŋa a loŋ. Ŋa taa jee tiiɲaŋo la. I ye taa jee tiiɲaŋo la. Niŋ musu keebaa be baluuɲaa ɲimmaa le kono, i be a loŋ na le. I niŋ a ye video call ke. Niŋ musu keebaa be baluuɲaa ɲimmaa le kono, ite be wo loŋ na le. Taa musu keebaa kontoŋ. Niŋ a la baluwo be settle-riŋ ɲiŋ futuwo kono, i be a loŋ na. Niŋ kewo buloo jaata le, i be a loŋ na. Niŋ a ka musoo balundi noo, i be a loŋ na. Niŋ a si musu fula samba noo, i be a loŋ na. Because a lafita i ke la maaɲoo ti, taa musu keebaa be daamiŋ to, i ye i ɲaa kalaŋ-kalaŋ jee. Niŋ i ye musu keebaa la alihaaloo je, i te futuu la jee. N ka ali neenee ɲiŋ ne la, n ka lafi ka ali ke musu fulanjaŋo ti. N te ali samba noo la. Kewo la satisfaction a ye wo le lijante. Ɲiŋ number 2, n ka wo le definition o dii i la. A ye diŋo soto le baŋ fo a maŋ diŋ soto? Moo miŋ ye diŋo soto, a te focus la baŋ a niŋ a la musoo, a niŋ a diŋolu. Bari i la satisfaction si te koora, i ye i samba naŋ, i niŋ ɲiŋ dindoo baamaa, ali tara ɲoo saba le jee, faadinkeloo ke fuuriŋo la kuwo la. I ko ŋa futuu, ŋa wuluu, ŋa siyaa. Misilimeyaa to ko musu naani, ŋa daŋ wo la. Ɲiŋ kewo te musu naani sindi noo la, a te musu saba sindi noo la, musu fula sindi noo la. Musoo be a bulu le, diŋolu be a bulu. Taa i taa wolu jiibee wolu be alihaaloo miŋ kono. Bari a be a faŋ mankuta le ite ye le ko a te si ali samba noo. Niŋ a tara a si ali samba noo, kuu ye naandi noo baŋ, sumandee rek dafa feeɲ. Saayiŋ i lafita a loŋ na le kee siifaa ɲaadii le mu a ti. I te taa a loŋ noo la niŋ a daa kaloo la. I bi taa la musu daamiŋ, musu keebaa kontoŋ. Woto musu keebaa la kuwo, i ye musu keebaa ke daa rek, i ye i faŋ kuntundi wo kaabii la. Hani i maŋ taa musu keebaa kontoŋ, i ye i ɲaa kalaŋ-kalaŋ wo kaabiloo kaŋ, i ye konoto jiibee jee, i ye i ɲaa fayi koridaa kono. Woto i ye musu keebaa la alihaaloo jiibee. Musoo doolu ɲiiɲaata le, niŋ i futuuta kewo la rek, i la foomoo bee le ka tiɲaa, i la beauty bee ka tiɲaa. Anduŋ a ye musu keebaa miŋ futuu nuŋ, musu ɲimmaa le mu a ti. Bari bii, wo be halakoo kono. Musoo ye a ɲoŋ musoo loŋ ne. Musoo miŋ be niitooroo kono, a be bataa kono, niŋ i ye wo la looks je, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ be suffer kaŋ ne. Niŋ n ko n be ali ke la musu fulanjaŋo ti, ali musu foloo jiibee a be alihaaloo miŋ kono jaŋ, i be soŋ na musu fulanjaŋyaa la. Niŋ a ko a be i futuu la, niŋ a ye a tara a nene maŋ futuu, a ɲininkaa baŋ, fo diŋo be i bulu le baŋ? Diŋo be n bulu le. Wo mu i la kambaaniyaa waatoo le ti, i ye diŋo soto i niŋ sunkutoo, kodi? Thank you. Saayiŋ i lafita nte futuu la, haa. Wo dulaa to, ate niŋ ɲiŋ doŋo miŋ be futuwo kono, a lafita musu fulanjaŋo futuu la. Ate ɲiŋ doŋo miŋ naata, diŋo be a bulu bari a nene maŋ futuu, wo la kiitiyo niŋ ɲiŋ doŋo la kiitiyo maŋ kiliŋ de. Ɲiŋ doŋo miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la sunkutoo le diŋo soto, bari ate lafita ka ite futuu pour ka i ke musu ti. A fintita i kaŋ na ɲaadii le, a ye i tara muntoo le to, i ɲanta loo la wo le to. Musoo diyaata a ye le de. Because a fintita i kaŋ na ɲaameŋ, a maŋ choice soto. Kewo miŋ maŋ choice soto, wo le ka finti naŋ musoolu kaŋ tenteŋ. Moo miŋ maŋ choice soto, a tambitoo loŋ a ka i je rek a ye i break. Niŋ a ye i break, niŋ a niitaata fo ɲaato to, niŋ a fasiita rek, a be tambi kaŋ a ye musu doo fanaŋ je a ye i break. Anduŋ a ye ite break ɲaameŋ, a ka musoo doolu break wo le ɲaama. Woto a ye niŋ ite benta ɲaameŋ, a fintita i kaŋ na ɲaameŋ. I faŋ ɲininkaa, ɲiŋ fintita nte kaŋ na ɲaadii le? Internetoo kono. I be laa la wo le la. Internet kono kewo, miŋ fintita naŋ, a ye i inbox. A ye moo jelu le inbox, i maŋ i faŋ ɲininkaa? Ɲiŋ internetoo kono, ali dammaa, n buka ali dammaa inbox de. N ka moo jamaa baa le inbox. Ŋa moo jelu la number collect naŋ jee, i maŋ i faŋ ɲininkaa? Kabiriŋ ate faŋo ye ite inbox, i ɲanta a loŋ na le ko ɲinnu ka musoolu le inbox. Because nte maŋ n inbox, ɲiŋ ne nte inbox, a ka n inbox muŋ ne la fo a ka n ɲininkaa n na number la? I lazy-ta ka a ɲininkaa wo correctional la. I malta ka a ɲininkaa wo la. I niŋ a be kaccaa kaŋ fo i taata i ko ite dalita a la le. I dalita a la. I ka taa i la i la masiiboo le kono. Wo kee siifaalu i ka i ɲininkaa le. Waatoo doo ɲininkaaroo mu siifaa fula le ti. Ka moo ɲininkaa, a ye a moyi, a ye i jaabi, woto ka ite faŋo ye i faŋ ɲininkaa. Ɲiŋ ye nte inbox naŋ, a ka n inbox muŋ ne la? Niŋ i futuuta ɲiŋ a be muru naŋ internet, because a ye i bondi internet le, jee mu a la bitikoo ti. A bi ite cika la naŋ wo le kono. Sabanjaŋo, wo le mu niŋ kewo le mu, i ye a loŋ ko ate, bari a ko a lafita ka i futuu le. Number 3, n be wo le to. A ko a lafita ka i futuu le. I ka musoo le futuu, i ye a sindi noo. Sindiraŋo be a bulu le baŋ, musoo sindiraŋo. Kunuŋ ne n bota programoo le jaŋ. Kewolu minnu ka depend musoolu kaŋ. I be faariŋ ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono jaŋ. Bii musoolu le ka loo kee palaasoo to. Bii futuwo doolu bi jee, musoolu le ye kurutoolu duŋ. I ye i la beccoolu taa, i ye a mini i keemaalu tewoolu la. I bi jaŋ ne i ka n jiibee. Kee jelu le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko i futuuta ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono jaŋ, i niŋ minnu ye a baŋ i la ex ɲolu. My brother, i ne le ex ye a baŋ ne. I mu kee fuuriŋo le ti. Ate le ka i karabanji, ka bayoolu kari i ye, ka samatoolu saŋ i ye. I buka soŋ ka taa dookuwo la. Kewo doolu bi jee, i la futuwolu banta, i ye i la futuwolu baŋ, i niŋ juloo le taata ɲoo la. I la musoo la julu jelu le be ite la? I la musoo la julu jelu le be ite la? My sister, i la juloo be i la ex la. A ye muŋ ne ke? A maŋ buukee ke. Niŋ kewo naata ko a be futuu la, Afrika le mu wo, jaŋ ne mu wo, a la stand jiibee a be looriŋ muŋ to le. Est-ce que a be futuwo samba noo la? I ka ɲiŋ ne ke, i ka ali motiver daa koloma kenseŋo le la. Niŋ i dunta a la life kono, i buka ali samba noo. Kewo miŋ be dookuwo la, a be a la tax joo kaŋ, a be a la buŋo bee joo kaŋ. Ite ye paaki taa ate yaa. Bari tubaabuduu jaŋ, kewo ye a faŋ kuruntu ka duŋ ne i la buŋ kono, ate soŋ na ka taa dookuwo la. Because ite konoo kono, i be silariŋ ɲiŋ ne la ko, niŋ nte niŋ ɲiŋ kewo futuuta, niŋ a ye a baŋ, wo mu nte la dooyaa le ti. Woto niŋ a naata naa dunta ɲiŋ buŋ kono, n te a batandi la. A ye tara jaŋ, wo ye n sutura, wo le ye fisiyaa, n na futuwo ye baŋ, i taa a fo ko kewolu buka stay n na life kono, kewolu ka taa le i ka naa, i ka taa le i ka naa. Musoo doolu niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ, aniŋ i niŋ ɲiŋ maloo le be siiriŋ. I ko itolu te soŋ na kewolu ka duŋ i la life kono wo ɲaama. Wo le ye a saabu niŋ kewo doolu naata i ka i laa ali la buŋ kono jee wo ɲaama, i buka soŋ ka taa dookuwo la. Ite le ka i balundi, i be laariŋ suturoo kono, i be laariŋ koleyaa kono, anduŋ bii futuwo kurutoo be ite le bala. Ate le ye faanoo siti, a be laariŋ buŋ kono. Niŋ i lafita ka futuu, i be taa dookuwo la, i be ke la dookuulaa, responsibility ye tara i bulu, i ye musoo futuu noo ka a sindi. Niŋ kewo naata ko a lafita i la, whether Afrika, tubaabuduu, a fo a ye ko n ko, i be dookuwo le la baŋ? Muŋ ne mu i la dookuwo ti? A la wo daa kalabu kalabu, haa, n be nuŋ dookuwo la, bari saayiŋ n maŋ tara dookuwo la, saayiŋ n be break la foloo. Thank you. A kana i futuu wo kono de. A bula fo niŋ a taata dookuwo data, a be dookuwo la. A ɲininkaa i ka muŋ ne dookuu ke, muŋ ne professionality soto. I ye a la dookuwo jiibee. Fo ɲiŋ mu ɲiŋ regular job le ti baŋ, 1 month, 2 months, 3 months, i ye a bula, wo niŋ wo sika, i ye a balance. Dansa doole kewo. Niŋ i be futuu la wo ye, dunoo buka lana tambi i kaŋ baake. Fo niŋ a maŋ i respect de. Bari i be a daajikoo le jiibee la, a neŋo ka fajaa a kuŋo kono ɲaamiŋ. I be wo le jiibee la. A ka i dribble kumoolu minnu la. Kewolu bi jaŋ mennu ka taa dookuwo la, dookuwo be i bulu le, dookuu kendoo, bari musu kuwo le be i la, bari i ka kumpa musoolu la. Doolu bi, i ye a loŋ dookuwo, wo niŋ daajikoo, i maŋ kiliŋ. Dookuwo mu muŋ ne ti, taa i dookuwo ke pour i la taxoolu joo. Niŋ i maŋ taa dookuwo, jumaa be kodoo dii la i la? Wo mu another side le ti. I ka n faamu le? Bari niŋ a naata daajikoo la, kanoo la karoo la, i ka i kuu naŋ. Kewo doo bi jee, a ye a faŋ ke dookuulaa ti jaŋ. A buka musoo samba noo. Niŋ a fasiita le, a be i bula la le. Because a lafita musoo la miŋ ka a kiidee fata. Sex kuwo le be a la. Musoo sotoo be koleyaariŋ a bulu jaŋ ne. I be wo read la ɲaamiŋ, a la brain mentality, niŋ musu kuwo be kewo la, i ɲanta a loŋ na le. Niŋ a taata fo i niŋ a be buŋ kiliŋ, ali be futuu to, niŋ a fasiita le, a loŋ ko saayiŋ musu kuu te a la, a ke buŋ kono be koleyaa la le. Anduŋ futuwo i ka a ke muŋ ne kamma, no good, no bad, i ye stick. A si baŋ noo le de, bari niŋ a be baŋ na, kuu caakaŋ buka a baŋ de. Serious kuwo le ka a baŋ. Bari bii, daalu le barakata kuma kende fo la, sondomoolu maŋ baraka. Suufoolu maŋ baraka. A naata, a niŋ a la ɲiŋ dookuwo la, dookuwo be nte bulu, n be setuliriŋ ne, n be lookuuriŋ ne, a daajikoo korosi baŋ. Bari dookuwo be setuliriŋ ne, a be lookuuriŋ ne, anduŋ i laata ɲiŋ na ko a be dookuwo ke kaŋ ne. Dookuwo be kuuliriŋ ne, i laata wo la, ite musoo, wo koyita i ma fere. Saayiŋ i be focus la muŋ tolu to, wo le mu a ka i dribble kumoolu minnu la. I ye a la kufaŋo jiibee, a la diyaamu ɲaalu to, a la kuma baa foolu, i ye a korosi a diyaamu ɲaa to. Ka i kenkeŋ jongomaa kuwolu la, i ye wo korosi a diyaamu ɲaa to. Ka i korontondi pour ka i futuu, i ye wo fanaŋ correction i konoo kono, i ye wolu korosi a diyaamu ɲaa to, ka i korontondi pour muŋ? I ka n faamu le? Niŋ musoo be a bulu la, niŋ a ye a baŋ, i ka i kuu a to baake. N maŋ a fo futuulaalu maŋ ɲaŋ na futuu la de. Bari i ka i kuu musu bula taarikoo be miŋ na kuwo to. I ka i kuu a to baake. Kewo miŋ ye a loŋ ko daala a maŋ tara feŋ to, a be siiriŋ ne. I ko ite bi taa le be futuu la wo ye. Anduŋ ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ, kewolu le ka i la buŋolu bula, i ka taa ka musoolu tara ka taa ka dii fii la jee. Wo mu kee fuuriŋ jamaalu le bi jaŋ. Minnu ye a loŋ ko i ka lafi le musoo miŋ settle down ta, ka taa ka rely on her. Sakantuma single momoolu. I ye kodindiŋo miŋ bee seefi, a bee domo i koto. Because single moomoolu agenda, wo le mu ti ko a maŋ lafi kewo ye duŋ a la life kono ka finti wo ɲaama. Saayiŋ kewo miŋ soto a maŋ lafi a jawoolu, i ka a duku duku, woto moolu ka a kele, woto moolu ka a la life je komi ko, ɲiŋ niŋ kee jamaa le futuuta. Wo le ye a saabu single moomoolu niŋ kodoolu be siiriŋ, jamaa baa bi jee ka taa single moomoolu le, i ye kodoo bee domo, i ye i jeene jete diŋ kiliŋ dii rek, i ye futuwo baŋ, i ye taa dulaa doo to. I ka doolu single moomoo doolu la kodoo le faŋo taa, ka taa ka futuwo siti wo la Gambia. Woto ka futuwo, ka musoo doo ɲiniŋ. Kewo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ, a buka soŋ ka taa dookuwo la, a be ɲiŋ TikTok niŋ ɲiŋ social media le kono jaŋ, a be wuliyaalu fo la jaŋ waati wo waati, i be fankere fenko. Hani kewo doo bi jee a ka taa dookuwo la, a ka hemeŋ le. Anduŋ ɲiŋ jamaanoo kono kee hemeŋlaa le siyaata. Ɲiŋ jamaanoo kono kee kumpariŋo le siyaata, minnu ka kumpa musoo la. Bari a fintita de i kaŋ ɲaadii le, i ɲanta wo le loŋ na. I niŋ a benta muntoo le, i ɲanta ka wo le loŋ. Ɲiŋ social media kono, ate le ye i inbox. Kodi, i be lafi la futuu la kewo le miŋ ka musoolu inbox? Ŋa i ɲininkaa wo la. Bari ite, you are a fucking good example. A ye ite inbox le, a ye i la number taa. I be lafi la futuu la kewo le miŋ ye a loŋ ko a ka tara social media ka musoolu ɲininkaa i la number la. I be lafi la le ka futuu kewo ye miŋ ka tara social media ka musoolu ɲininkaa i la number la. Niŋ bii ate ye ite futuu, ite musutoo, ite ka kewolu ɲininkaa i la number la social media, wo be diyaa la le baŋ? A te diyaa la, a be ke la cagoo le ti. Bari ate faŋo is a bad example ka wo use jaŋ, ate miŋ ka ite inbox, i lafita futuu la a ye, ka i faŋ cipundi a ye. I be lafi la ka futuu kewo ye miŋ ka musoolu inbox social media. I ye a je le, ɲiŋ ne ye a saabu ali te somebody appreciate la. Because i mu miŋ ti a ka wo le fo. Niŋ ali ye a je moo wo moo ka neŋ dulaalu to. I ye a je ɲiŋ right now ŋa ɲiŋ landii koto jaŋ ɲaameŋ. I ye a je le ɲiŋ question o ye i disturb ɲaameŋ. N ka taama moolu sondomoo kono wo le ɲaama, wo le ye a saabu n na kuwo maŋ diyaa moolu ye. N nendirilaalu siyaata, n dukudukulaalu siyaata, n kajafilaalu siyaata. Nte le feemta ɲiŋ internet diyaamulaalu bee ti. Nte le la fansoo siyaata i bee ti. Bari nte le fanaŋ jawoo siyaata i bee ti. Category wo category ye n samba jee, nte le ŋa i daŋ a bee la. Nte le la ennemi siyaata i ti. Because somebody niŋ a ka diyaamu, a ka diyaamu foɲo le kono. A ka digest foɲo le kono. Ka duŋ moolu sondomoolu niŋ suufoolu niŋ hakkiloolu niŋ jusoolu le kono. Ka kufu kafoolu koto lokoti. Bituŋ moo miŋ ka taa wo ɲaa foɲoo kono, ka duŋ i sondomoo kono, hani i ye tuloo teyi i ka a moyi, i ye a loŋ ko jawoo be siyaa la le ko. N ka dulaalu minnu maa, moolu buka jee maa, niŋ nte ŋa jee maa, muŋ ne ye a saabu i te n neŋ na? I be n neŋ na le ko. Wo lem de, i be n neŋ na le de. Dulaa miŋ maŋ ɲaŋ na maa la, i ye jee maa, hani i maŋ too tampu kumakaŋo bala, niŋ i ye moolu la reaction je, i ka a loŋ ko ɲiŋ ye a faŋ je jaŋ ne. Ate le mu. Kendiŋo ɲiŋ kabiriŋ i niŋ a benta, ite miŋ ye a loŋ ko i ko i lafita i niŋ a ye futuu. Thank you, i ka musoo le futuu i ye a sindi. Isilaamoo ko, ali se musu fula futuu noo le, saba, naani, wo mu tooɲaa le ti. Bari a maŋ a landi wo ɲaama teŋ a ko dii, a ko niŋ i se musoolu samba noo. Niŋ i se i samba noo, saba le mu. Feŋ saba le bi jee. A ye fasari saba le soto. Anduŋ wo fasaroolu, wolu le ɲanta taa la ɲoo la. I balundiraŋo kiliŋ, tiliŋo daajikoo fula, aniŋ horomoo. I ye a moyi le? I balundaŋo kiliŋ, tiliŋo daajikoo, aniŋ horomoo. Niŋ ite ye musoolu juruma, i ye i sindi i ma ɲiŋ horoma, i ye ɲiŋ doŋ horoma, wo doŋ ka kiiliyaa le, ka wuli le ka taa ɲoo kele. Wo le ka ɲiŋ mooriyaa niŋ faadiyaa keloolu naati. I maralaŋ daajikoo, niŋ i ye wo soto, faadiŋ keloo buka wuli i diŋolu teema. Because musoolu niŋ i ye i mara, i ɲanta i mara la ɲaameŋ, faadiŋ keloo buka naa. Niŋ i ye a je ɲiŋ faadiŋ keloolu be n na ɲiŋ koridaalu kono, faalu maŋ tiliŋ. I'm sorry nak, faadiŋ keloo be koridaa wo koridaa kono jaŋ, niŋ i ye i faamaa bula n na kumoolu kono, a tuta jee. Bari kumakaŋo le miŋ ye a loŋ ko a siita miiroo la le. Muŋ ne ka faadiŋ keloolu samba naŋ? I be musoo samba la naŋ, i maŋ a loŋ ko a niŋ ɲiŋ musu keebaa be jaa noo la dimbaa kiliŋ. I be biisiriŋ musoo duŋ nooma. Musoo diyaa, fo i taata faadiŋ keloo wuli la koridaa kono. Ka musoo samba naŋ ka ɲuŋ musoo baramaa la. I ko Isilaamoo le ye ite bula ɲiŋ na. Wo le ye a saabu i ko kuu saba, i balundiraŋo, aniŋ musoo maralaŋ daajikoolu. I ye a soto, aniŋ respectoo. Saayiŋ ɲiŋ miŋ ka a kana ite futuu, a ɲininkaa dookuwo be i bulu le baŋ? Musoo balundiraŋo. Bari i buka dookuu kende soto. Hani i ye dookuwo faŋo soto, kodoo ite te wo soto la. I te i balundi la kodoo la de. Itolu laaraŋo kaŋ ne a banta i taa ye naa, ka i dictate buŋo kono, ka luwaa jawu jawolu laa i kaŋ, ka i foɲondi feŋ na, ka i bayi feŋ kono, ka i bondi kuu kono, ka i dictate, ka i control. Gambian kewo ka a la musoo control le. Ɲiŋ miŋ ka a daa diyandi i ye jaŋ tenta, a ka a faŋ ke dookuulaa ti, a ko haa, a te se musoo futuu noo, ka a seendi noo le, i ka i kuu de. A be a la ɲiŋ daa diyandoo miŋ na tenta, niŋ a ye i futuu a ka i contrôle le. Contrôloo te baayi la nak. Bari a be contrôloo doo dii la i la. A be i ɲiniŋ kaŋ saayiŋ te ɲaama te, wo tandi i la le foloo. Saayiŋ te a be joŋomaalu le tandi i la, ko ate mu moo ti miŋ ka musoo bula free ti, niŋ a ye i futuu, niŋ a ye i sindi, a ye i dictate. Kuwo doolu bi jee i be sumaŋ na le, a be i caga muta le. Niŋ a te sumanta la, a ko wo halaaliyaata le. Ali la futuwolu kono bee be faariŋ jeenoolu le la. Ali ka konoo cika jeenoo le kono, ali la konoo ka meŋ jeenoo le kono, ali ka wuluu jeenoo le kono, ali la ɲiŋ futuwolu kono bee mu kosoo le ti. Kosoo. I keemaa be jeenoo le ko baa kotoŋo. Saatee kono doroŋ. Jeenoo la saatee kono doroŋ. I la ɲiŋ konoo bee cika i ye a wuluu. Musoo doolu bi jee i ka ali lamoyi right now. I la ɲiŋ konoo, wallahi. I konoo kono bee mu kosoo le ti. I ye ɲiŋ diŋolu bee wuluu, i keemaa ka taa jeenoo la banta le, a ka naa ka sele i kaŋ. A be feŋolu cika la banta, a be a dundi la i kono. I ye ɲiŋ diŋolu wuluu wolu le kono. Bari Ala ye miŋ loŋ, wo kaaɲanta. Nte buka faniyaa fo. Miŋ be keriŋ n ka wo le fo. Miŋ mu tooɲaa ti n ka wo le fo. Daa le te kuma noo la doroŋ. Bari Ala ye a loŋ ne ko kat n ko kuu wo kuu n be a fo la n ka a sembendi Ala tooyaa la. Yes, niŋ n be kuma la, n ka Ala le jiibee. Ŋa kuma Ala kaŋ, niŋ n be a tu la jee, ŋa a tu jee Ala kamma. Ɲiŋ kewolu ali i read. A fintita i kaŋ na ɲaadii le? A ɲininkaa musoo be i bulu le, diŋolu be i bulu le baŋ? Correctionoo ɲiŋ, kana a bula waste, a ɲininkaa, ɲiŋ lem the key part ti, pour niŋ i be duŋ na, i se paree komiŋ ko i ye ɲiŋ miŋ tara jee to, i ka taa wo le tara jee. A ye miŋ fo, i ka taa wo le tara jee. Ɲiŋ lemu bundaalu ti mennu niŋ i ye ntolu ɲininkaa ɲiŋ na, niŋ i be futuu la ntolu ye, i ka a loŋ ne i be daameŋ to, i maŋ tara diboo kono. Niŋ i maŋ tara futuu la ntolu ye, wo ka a tara le i ye a loŋ i pareeta. Niŋ i ye ɲiŋ ɲininkaa ke, wo be i landi i ye. Niŋ i be duŋ na, duŋ jee. Bari ɲiŋ, niŋ i maŋ ɲinnu landi i ye ka a loŋ, i dunta jee, i be taa surprise baa kataŋo le tara la jee. I lafita moo wo moo ke la jaŋ maaɲoo ti, a fo a ye ko musu keebaa dii n na baŋ. N niŋ a ye kaccaa baŋ. Ŋa ɲoo kontoŋ. Bari a te soŋ na. Ate la satisfaction, a ye wo le tambindi i ye taa bula ɲiŋ faadiŋ keloolu kono, aniŋ ɲiŋ keetalaa nonsenseolu kono. Ntolu la satisfaction n ka wo le protect. Niŋ i ye a loŋ duniyaa musoolu bee duŋ ɲoo la dimbaa ma la. Bari atolu sinfara fuloo teemoo, a si jari n ye ŋa wuliyaalu fo. A ka a bee ke la maaɲoo ti. Musu keebaa bi jee. A ye i niŋ musu keebaa boole. Wala ko non, i ye a loŋ musu keebaalu wolu buka soŋ, wolu nene te, i te jee ɲiiɲandi la. A fo a ye, ok, n batu ŋa taa ŋa a kontoŋ doroŋ. Woto i ye a fo a ye musu keebaa be muntoo le. I ye taa musu keebaa daakaa dulaa jiibee, i ye a jiibee fo wo be baluuɲaa ɲimmaa kendoo le kono. Wo be halakoo le kono. A ka a bee te futuu la ka i ke maaɲoo ti. I ka doolu je le faŋo, i ko, doo bi jee a bulu kenseŋo le ka tara siiriŋ doroŋ. N bi naa dulaa doo fo la, dulaa fula n be wo le soo la ɲoo kaŋ ka i fo. Wo lem ti ko, ali ali daa bondi African kewolu to. Moo wo moo be tubaabuduu jaŋ, i daa bondi African kewolu to. Kana kewo samba naŋ tubaabuduu jaŋ. Gambian musoo ka a samba naŋ tubaabuduu, ka Gambian kewo samba naŋ tubaabuduu, ka Gambian musoo samba naŋ tubaabuduu, wo le faŋo si guarantee noo domondiŋ a maŋ ke a bee ti. Musoo bee ti naa la jaŋ. My brother, i niŋ musoo miŋ be futuuriŋ ɲoo ye, i ɲanta a read la le. Est-ce que a worth it le pour ka a samba naŋ jaŋ? A neŋo ka fajaa kuŋo kono ɲaameŋ, i ɲanta a loŋ na le. A la mentality, i ɲanta a loŋ na le. Musoo le miŋ ye a loŋ ko daali i jusoo niŋ a ka cope noo le baŋ, i ɲanta a loŋ na le. Musoo le miŋ be stressoo dii la i la jaŋ, i ɲanta wo bee calculate la le, janniŋ i ka a samba naŋ. Ka musoo samba naŋ jaŋ, wo le guarantee ta domondiŋ dina ka kewo samba naŋ. Gambian kewo bula Afrika. Kewo ɲiniŋ i be daameŋ. Kewo ɲiniŋ i be daameŋ. Hani nte i ka nte miŋ lamoyi, ite niŋ n dookoomaa benta, n dookoomaa kambanoo. Wallahi a beteyaata ɲaa wo ɲaa tu Afrika. I niŋ a kana futuu. N dookoomaa kambanoo, i niŋ a kana futuu. Nte miŋ, i ka nte miŋ je n ka diyaamu. N dookoomaa niŋ miŋ wuluuta Dakati. Alhamdulillah, n dookoomaalu ka n lamoyi le. Nte lafita miŋ na, n dookoomaalu lafita wo le la. I ye n respect baake le. Dookoomaa sunkutu fula le be nte bulu. Wo sunkutu fuloolu, i niŋ i keemaalu be futuwo la. N niŋ i ka sii le, n niŋ i ka kaccaa buŋ kiliŋ. N ko niŋ a kuntuta a maŋ tafu, nte le mu ali baamaa niŋ ali faamaa ti. Bii ali be karafariŋ nte le bulu. Niŋ ali maŋ kontaani jee, ali a fo n ye. N maŋ naa pour ka ali bondi jee, bari n lafita a loŋ na le, fo ali maŋ kontaani. I ye a loŋ i ka n jaabi muŋ ne la? Keebaamaa ɲiŋ. A ko n ye ko n wuluuta daameŋ to, n ka konofaa miŋ soto, jaŋ n ka overload le. N be bitaŋolu le teema tac, i ye n bula teema le tac. N buka kiidee, n buka konko. Miŋ be wo nooma dookoomaa, ŋa wo ɲininkaa. Wo baamaa niŋ a kotoomaa, a keemaa baamaa niŋ a kotoomaa, maximum respect. Kotoomaa fanaŋ na moolu be wo le ɲaa. Woto niŋ a naata baarimusoo la karoo, ŋa Ala tentu. I be laariŋ daameŋ to, hakkili detee te i fee jee, sikisaka kuu te i ye jee, aduŋ ka lafi ka i presque ɲininkaa, through bloodline. I be ɲiŋ futuwo kono ɲaadii le? Nte i keemaa jiibee la wo ɲaa la, bari i ko i ma, niŋ a kuntuta a maŋ tafu, nte le niŋ ite bota kono kiliŋ. Keebaamaa ye n jaabi wo la, n konoo ka faa nuŋ, n wuluu kundaa le. Bari n taata daameŋ to right now, n ka overload le. Anduŋ i ye n bula teema le, n buka kiidee. Dindimmaa, wo keemaa hakkiloo warata le. A keemaa ka taa dookuwo la, a ka naa, i ye miŋ soto, i ka wo le domo. I be tenkundiŋ. I be tenkundiŋ. Woto bii, niŋ nte ŋa wo soto n na wuluwolu kono, n na baarimusu fuloolu be futuwo la, be happyriŋ. N ɲanta wo le ŋaniya la. I ko kuwo doo bi jee, i maŋ a fo daa la, kodoo le si a maakoyi noo. Kuwo doo bi jee, i maŋ a ke noo i semboo la, ŋaniyoo le si a maakoyi noo. Ntolu ka diyaamu ŋaniyoo la. Bari niŋ n be diyaamu la ŋaniyoo la, kuwo doo bi jee, niŋ n maŋ a serious too landi, a te beteyaa la. Bari nte dokoomaa kambaanoo miŋ be nte nooma, a ye n buuɲaa, a ye n respect, ŋa kumoo fo ɲaa wo ɲaa, a ka a landi wo le ɲaama, a ka a tu wo le ɲaama. N lafita miŋ na, i lafita wo le la. Hani wo n dokoomaa ɲiŋ, ite be tubaabuduu jaŋ, i niŋ a bulata kanoo kono. Nte le be i kumandi, n be a fo la ko a bula. Kana a samba n na ɲaŋ. Because n na Gambian keyaa to by nature, Gambian kewo mu jamfantuŋo le ti. A buka guarantee. Ali ali daa bo Gambian kewo to, musoo ɲiŋ, kewo ɲiniŋ jaŋ. Kana kewo bondi Afrika ka a samba naŋ jaŋ. I daa bo Gambian kewo, niŋ wo nte be nimisa la. Because Gambian kewo niŋ a la family ka kafu ɲoo kaŋ ne, ka ite bula diboo to, ka a fo ɲoo ye ko i muɲa fo niŋ i taata. Gambian kewo ka musoo soto Afrika le. A niŋ a ka sii buŋ kono ka kacaa, ka a je komi nte be haaji ɲiniŋolu la. Ite musoo miŋ be tubaabuduu, i lafita futuu la wo kewo ɲiŋ ye. Wo kewo miŋ i lafita futuu la a ye, a be haaji ɲiniŋo le la. A niŋ a la musoo ka sii le ka kacaa i kooma, i buka wo loŋ. Waati doo, Gambian kewo be introduce la a la suu kono musoo ye, because a te i maabo noo la, Gambia la detoo kaŋ. Moolu le bi jee minnu ye ite loŋ, minnu ye ate loŋ. Wo moolu minnu ye ate loŋ, niŋ ate ye ite maabo, niŋ a ye i maabo ite la ko musu te ate bulu, a si ke noo niŋ i ye a find out, i bi taa wo je la le. Niŋ i ye wo je, i be a baŋ na le, i be a bula la le. So, a ka lafi muŋ ne la, a ye i koyi ko musoo be a bulu le. Bari wo musoo a te wo bula la de. A te wo bula la de. A niŋ wo musoo maŋ tara kontaandiŋ. Musoo niŋ a ka tara laariŋ, a ka a fo a ye ko i be ɲiŋ musoo la kuwo to. I ye a loŋ a ka muŋ ne fo i ye? Nte be haaji ɲiniŋolu le nuŋ. Ite ye a loŋ ko nte niŋ ite ye a dati dulaa jee, ite ye i dee doroŋ. A muta a fee rek. Ite nte be haaji ɲiniŋolu la boy. Jaŋ m be bataariŋ ne. I ka ite ke seleŋ seleŋ daŋo le ti. Jumaa le ka ɲiŋ kuma siifaalu fo, niŋ a maŋ ke Samba dii ti? I ye a expect le ko nte too be diyaa la le. Nte ka ɲiŋ kumakaŋ siifaalu fo, a ɲiŋ ne kuniyaata nak, a koleyaata nak. Bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a expect le moo miŋ ka ɲiŋ kumakaŋ siifaalu fo be lafi la a la le. I te lafi la a la. Because n ka diyaamu Ala tooyaa le kamma. Miŋ mu tooɲaa ti n ka wo le fo, ill or affection. Woto kewo ɲiniŋ i be daameŋ to. Hani i be China, kewo ɲiniŋ China. Niŋ i be America le, kewo ɲiniŋ America. Niŋ i be Europe le, kewo ɲiniŋ Europe. Tubaabuduu sansaŋ kono, Afrika mu dinkoo le ti, m bee ka jaŋ ne ɲiniŋ. Jaŋ duŋ niŋ i be a ɲiniŋ na, i ka loyal le. I ye i faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke miŋ ti. Ali ko tubaabuduu kee barikanti jaŋ. N ka taa Afrika le. I taata Afrika ka taa ka kewo cika naŋ woto. I bi taa kewo cika naŋ, i be a samba la naŋ ɲaa? Mandinkoolu ka a fo le wulu nunkundi duwaye. I ko niŋ i ka dindiŋo kuluu niŋ buluu baa la, a niŋ maraa le bi taa dali la. Dindiŋo i ka a kuluu niŋ buluu baa la, a niŋ maraa le bi taa dali la. Wo kewo miŋ be Afrika, i be a la kuwo to, a bula fereŋ. Haa, i ye a loŋ Samba dii, n dalita a la ɲiŋ, a ka kumoolu minnu fo n ɲe, wo le ka diyaa n ɲe. Haa, sakantuma niŋ n be telephone sex la, ɲiŋ bagaasi baa kataŋolu baa, niŋ ɲiŋ ye ɲiŋ sorinta jee. Wo be diyaa la, wo le be attract kaŋ, wo le mu i la maasiiboo ti nak, wo le mu doliŋo ti miŋ be laariŋ ka i kenkeŋ naŋ. I ka doolu je le, i ka sunkutoo soto le, miŋ ye a loŋ ko i be a topatoo kaŋ puru ka a futuu, i te wo fo la ite ye. A maŋ tara futuwo kono de. Bari a be i treat like a queen. Niŋ i ye a samba naŋ tubaabuduu, i be a setulindi la wulu nunkundi duwaya, a be kayitoolu soto la, a bi taa wo le nooma la, a ye a futuu, a ye a sindi. I ka doolu samba naŋ tubaabuduu jaŋ ne, niŋ i lanta tubaabuduu, i ka yelema le. Because i te a seyindi noo la, tubaabuduu fanuta. A ye wo le, a ye taa musoo dooyaa. Woto a niŋ doo ye tara communication o kaŋ, a ye wo stand by as a plan B. Niŋ a lanta jee rek, a ye taa a la musoo choice yaa. Mostly, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo le, m bataata, m be muruŋ na a kaŋ koteke. Ŋa naa labaŋ wo part doo to, n ka dameŋ ne fo ko m be soo la ɲoo kaŋ. I ka ɲiŋ jeeki musoolu je, itolu le bambanta ɲiŋ na baake, ka taa ka kewo bondi Afrika. Jeegoolu maŋ kiliŋ, jeegoolu be ɲoo kaŋ ne, i la quality maŋ kiliŋ. Jeegoo typeolu siyaata le. I si sunkutoo je miŋ ye a loŋ ko a la sunkutiyaa kono, niŋ i ko a wuluuta le, i te laa la. Anduŋ jeegoo le mu a ti, diŋo be a bulu le. Niŋ i ye a moyi ko jeeki, wo le mu diŋo be miŋ bulu. I si musoo doo je a maŋ diŋo soto, bari a be jeegoolu la category le kono. Because niŋ i ye a jiibee, i ka a miira musoo le miŋ ye diŋo soto. A la keebaayaa niŋ a la looks be ɲaameŋ, aniŋ a baloo yeleta ɲaameŋ. Hani a maŋ diŋo soto, niŋ i ye a jiibee, i ka a loŋ ne ko sunkutoo le miŋ be jeegoolu kono. I ye a loŋ jeegoo be jee le, sunkutoo be jee. Musoo miŋ maŋ diŋo soto, i ka wo le kumandi sunkutoo. Niŋ a la sunkutuyaa taata fo a baalikuyaata, a kamalita, a ka yele le. Niŋ a yeleta, a ka bula baamaalu la state le kono. Bari ate mu jeeki sunkutoo le ti. Bari miŋ mu jeegoo ti, jeegoo yiri sumbaa, wo le miŋ ye diŋo soto. Anduŋ wo jeegoolu minnu ye diŋolu soto, i la category be laariŋ ɲoo kaŋ ne. I si jeegoo doo je a ye diŋo soto, i buka a loŋ ko a ye diŋo soto. I ye jeegoo doo je a ye diŋo soto, i ka a loŋ ko a ye diŋo soto. I ye jeegoo doo je, i ka a loŋ ko straight ɲiŋ wo ye diŋo soto le, kasi ti je, hani miŋ hakkiloo naasita, wo ka a loŋ ko ɲiŋ mu dintiyoo le ti. I si jeegoo doo je miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye diŋ kiliŋ soto, diŋ fula, i maŋ ke jeeki ɲimmaa ti, my sister, i maŋ ɲiiɲaa. Ala la ɲiiɲaa mu lasili fula le ti. Ala la daaroo to, moo maŋ manee mooyaa. Ayaa. Ɲiiɲaa mu lasili fula le ti. Manee mu lasili fula le ti. Ala ye feŋ feŋ daa, Ala la karoo la, wo maŋ manee. Wo le ye a saabu a ye a daa. Bari ɲiŋ mu human view le ti. Hadamadiŋo la jeeroo to, ŋa moo manee le soto le. My sister, ntolu jeegoo doolu bi jee, ali maŋ ɲiiɲaa. I ka taa ɲuŋ kewo miŋ na, wo ka a loŋ ne ko kat, ite nte a la class ti. But because of i be lambariŋ tubaabuduu jaŋ ne, i maŋ kee soto jaŋ, i ko i ka taa wo le koo kewo samba naŋ. Wo faŋ wo be a fo la ko nte maŋ ke i la class ti. Wo ka jaŋ ne ɲiniŋ. Ali jamaa baa, ali feelita ka ɲiŋ ne understand. Ite baloo bee be jurumariŋ, a bee be rajiriŋ. Ite make-upoo le mu, i be jurumariŋ, make-upoo le mu, i be findiŋ nik. Woto i dulaalu be lampiriŋ, dulaalu bee be yafu yafuriŋ. I ko ite ka taa kewo ɲiniŋ ne, ko ite mu musu kendoo le ti, ite ŋaniyoo le seneyaata. We don't care about your ŋaniyoo. Jaŋ businessoo le be keriŋ saayiŋ. Kee business le mu. Woto i ye n na siloolu tariyandi ka i ke seleŋ selendaŋo ti. Ali jeeki jamaalu bi jee, ali buka ali faŋo jiibee faŋ felendaŋo to. My sister, you are not attractive. Kewo ɲiniŋ i be jaŋ daameŋ, niŋ i maŋ a soto noo, a jiibee be ke la ɲaameŋ. Niŋ i maŋ jari noo moolu la moofinkunda, i te taa la Chineseolu yaa, woto tubaaboolu yaa, woto Araaboolu yaa. Haa, i ye a loŋ nte niŋ wolu te taa la, niŋ i te taa la noo, i niŋ ntolu le be taa la noo. Bari i faŋ jiibee faŋ felendaŋo to. N ka jeegoo doolu je, boy, wolu faŋ, no, duniyaa. No. Doolu faŋolu koomoo boy, n ko nte faŋo la waŋo ɲiiɲaata doolu koomoo ti ma. Ite ye a loŋ ko my sister, ite maŋ sexy. I fanaŋ ko ite lafita le pour que i faŋ sexyndi jaŋ. Ali jamaa baalu bi jee, ali mu jeegoolu ti, ali maŋ sexy. Hani nte faŋo Samba Dee bii, niŋ nte ŋa n jumba out jaŋ bii, ŋa n na ɲiŋ tipoo duŋ bii, nte tambita ali ɲaato. Wallahi, niŋ ŋa wigoo laa faŋo, kewolu be nte le kumandi. Of course. Doolu koomoo i ka a miira carton. No attractive. I buka hani feeling faŋo soto noo jee. I be ɲiŋ internetoo kono jaŋ. I ko ite fanaŋ lafita le pour ka futuu. Ka taa ɲuŋ naŋ kewo la Afrika, niŋ a naata naŋ jaŋ, niŋ a ye heartbreak, i ye naa bori jaŋ, i ko i ka Samba Dee le kumandi, i ye a loŋ Samba Dee ka m fo tooɲaa le mu, nte n keemaa ye n jamfaa le. Muŋ na ate ye i jamfaa la? Musoo, niŋ i maŋ sexy, i ɲanta wo loŋ na le. Niŋ i maŋ attractive, i ɲanta wo loŋ na le. I la jamaanoo banta le saayiŋ. I diŋolu muta. M maŋ lafi ka i jii fopundi ka a fo i ko i daa bo kee kuwo to, bari i diŋolu muta. I'm telling you. Boy, doolu, boy, doolu. Be pare ite ye a loŋ ko kurtoo buka ite muta, i ko ite be kurtoo duŋ na. I si doolu je minnu ye a loŋ ko daali wolu hani ɲiŋ dressolu buka wolu muta. I si doo je ite faŋo ye a loŋ ko boy, my sister, i be kotoo kaŋ ne saayiŋ. I ka taa kewo miŋ cika, i ka i faŋ ke moo kendoo ti, wo fanaŋ ka i treat ko i mu moo kendoo, because lamba doo be jee, niŋ i lambata, a ka i la brain ne suki. Ite buka far distance je. Ite buka bandiyolu suutee. Because lamba garawta le. Niŋ i lambata, a ka i la heart le muta. A ka i la mind ne muta. I la heart niŋ i la mind a ka a suki le. I buka jeeroo ke noo far distance. I buka flexible noo. Because ite buka bandiyolu niŋ kendoolu bondi ɲoo to. Anduŋ ali jamaa baalu bi jee, ali be lambariŋ. I ko ite be taa kewo ɲiniŋ na saatee kono. Paree ɲaa doolu bi jee a buka i muta. Kewo doolu faŋolu bi jee, i niŋ ali ka kaccaa, niŋ ali moo maa je real life, i ka disappoint le noo. I be disappoint la le. Moo moo taa ti jee, feŋ te jee. I ko ite lafita ka futuu sunna niŋ fari. I dunta ɲiŋ kewo la kuwo to ka taa ka itolu topoto pour ka kewolu bula Afrika. Atolu minnu be tubaabuduu jaŋ, ali kewolu bula Afrika. African kewolu be daameŋ, i ka tubaabuduu musoolu ke opportunity raŋo le ti. I ka a ke wo le ti. Single moomoolu, i bi jaŋ ne, i siyaata bari i sexyta ɲoo ti le. Gambian kewo mu jamfantuŋo le ti. Gambian kewo niŋ musoo buka labaŋ. A jusoo warata, jusumaa duŋ i buka a la kuu garanti. Ite si jusumaa samba noo? Jusumaa la kuu le ka garanti. A ka fed up le, a ye i bula, a ye taa dulaa doo to koteke. Hani ɲiŋ Gambian kewo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be kacaa ka ɲiŋ suutana tenteŋ. In last time ko i niŋ a be kacaa la Gambia. Fo i niŋ a buka telephone sex. Moo miŋ ye a loŋ ko musoo diyaata, a be jee to, aniŋ ite be telephone sex la jee to. I ye wo la cheapness je kabiriŋ ite moo sa, wo la cheapness ite ka wo je. Sakantuma tubaabu duu miŋ ye a loŋ ko jaŋ jeenoo ampagayi le bi jaŋ. Jeenoo ampagayi le bi jaŋ. I ko, haa, jaŋ kewolu maŋ layi la. Nte n ka taa Afrika le, n ka taa wo kewolu le cika naŋ jee. Niŋ i niŋ wo futuuta. Doolu faŋolu bi jee ka ali mooriyaa le, puru kuwo ye tariyaa. Ka i siti kendeke. I ye kewo doolu samba naŋ ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ. I ye ɲiŋ musoolu mooriyaa le. Of course, i ye i mooriyaa le. Niŋ n bota jee to ŋa taa ɲiŋ asylum seekerlu to. Asylum seeker kayitoo te miŋ bulu. I ka i kuu a la kuwo to de. N ka ɲiŋ ɲaaka fayida programoolu je nuŋ jaŋ koomanto. Haa, sistalu, i buka soŋ ka boyisoolu maakoyi kayitoolu la. Ali boyisoolu futuu, ali ye i maakoyi kayitoo la. Kayitoo niŋ kanoo maŋ kiliŋ. Ka moo maakoyi kayitoo la, wo mu another form le ti. Ɲiŋ sistasoolu ti naa la jaŋ i ye moolu maakoyi noo kayitoo la wo ɲaama jee, wo ɲaama. Kayitoo Ala le ka a dii, wo mu tooɲaa le ti, moolu le ye a dii ate fanaŋ na. A fanaŋ ɲanta a dii la moolu la. Bari niŋ a be a dii la moo la, a ye a dii moo la ŋaniyoo kaŋ ka i maakoyi. Because of i la situation in Europe. Bari ali kana niŋ kanoo ɲaami jaŋ ka a ke tapaleyaa kuwo ti. Ka a fo ko ali ali hakkiloo ŋaniyoo le. Fo ite maŋ a loŋ ko moo doolu bi jaŋ, i be sistasoo doolu chase kaŋ jaŋ puru niŋ i ye futuu, kayitoo la problemoo le mu. Kayiti kuwo le mu. Moo miŋ maŋ kayitoo soto, niŋ i niŋ a be futuu la. Futuu jee ɲiŋ kamma a ye i koyi ma, ko kayitoo te a bulu. Anduŋ a lafita kayitoo le la. A lafita ka i futuu le puru i ye a maakoyi kayitoo to. Wo dulaa to niŋ i sonta puru ka futuu a ye, wo le mu ti ko silaŋ, niŋ a ye n jamfaa, a te nte barama la baake. Because kabiriŋ niŋ a be duŋ kaŋ ɲoo bulu, a ko kayitoo te a bulu, a lafita le puru ka n futuu, a ka a lafita n na le. So niŋ a ka a lafita i la le, a ye lafoo niŋ kayiti sotobaliyaa le ɲaami. I be lafoo le jiibee la, niŋ i be futuu la, i ye futuu a ye. Niŋ a ye i jamfaa, i si a understand. A ye wo le ɲaami nte ye. Bari wo fanaŋ i ye naa jiibee. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye kayitoo la sotobaliyaa niŋ lafoo le ɲaamu ite ye. Wo kayitoo niŋ sotobaliyaa la lafoo la ɲaamoo, niŋ a ye wo ke ite ye, a ye wo landi ite ye, i futuuta a ye. Wo le ye fisiyaa dii na moo miŋ ka a faŋ dadaa, ko a ye i kanu le, bari a maŋ lafi ka kayiti problemoo dundi a la kuwolu kono. A ka a faŋ ke komi ko well, ate lafita ite la le sunna niŋ farila, wo ye a tara kayiti kuwo le be a to. Wo le ye a saabu niŋ kewo be i chase la, niŋ a ka kayiti kuwo la problemoo fo baake, i lamoyi jee, niŋ a ka kanu kuwo le fo baake, a ka a ɲaakasi kayiti kuwo la, i lamoyi jee, i ye a balance kendeke, a ye i soto ɲaadii le, a ye i tara muntoo le, a be jee ɲaadii le, a la mentality niŋ a la depression niŋ a la korontondiroo puru ka i futuu, a be calculate. A be calculate. Asylum seeker daajikoo saliteeta le de. Asylum seeker, a daajikoo saliteeta le de. Musu futuu 2 years a ye a bula, a ye taa dulaa doo to. 2 years a ye a bula, a ye taa dulaa doo to. 2 years a ye a bula, a ye taa dulaa doo to. Anduŋ itolu futuuɲooyaa ka koleyaa baake le. Puru asylum seeker ka musoo disrespect, a ye wo noo baake le. Atolu jamaa baalu minnu bi jee, ali be futuuriŋ ɲiŋ baakuwee boyisoo le jaŋ niŋ n na moolu. Ali jamaa baalu bi jee, ali muŋ ne feel ali la futuwo le kono? Musu kuwo diyaata itolu le ye baake. Ɲiŋ internetoo talantee bee santo jaŋ itolu le be jee. Ka i faŋ ke kumakaŋ kende foolaa ti, ka i faŋ ke moo romantic riŋo ti, ka i daalu barakandi kumakaŋ foolaa, i ka tara ɲiŋ ne kono jee to, niŋ i ye jikoo soto, niŋ i futuuta, i ka tu i halaki le. Ka i suffocate, ka i yankaŋ kati, ka i bula, ka tara busy riŋ internetoo le kono, i ka ite fatandi internetoo to, niŋ musoolu ka tiɲaŋ internet. Wo musu jamaa le be futuuriŋ baakuwenkoo le jaŋ. I ka tara ɲiŋ social media kono, i musoolu be kacaa la ɲiŋ social media jaŋ. I la musoo be i bulu Afrika. Niŋ wo suulata i la, a buka i soto noo. Doolu be jee ka tara tiɲandiŋ jaŋ ne niŋ musoolu kabiriŋ suutoo fo somondaa. I la musoo be Afrika. Niŋ a ye i call, i te soŋ na ka a la call cika. Niŋ a ye i text, i buka soŋ ka a jaabi. I be busy riŋ doroŋ ka sunkutoolu kontaanindi, i la halal musoo be suffer kaŋ. I la halal musoo be suffer kaŋ. Ɲiŋ ne be jee. I ye a je le ite mu baari musoo, ite te a understand. Ntolu le mu kewo le ti. Niŋ i ye a je n ka i juufara, i ka tara tenkundiŋ be deeriŋ. Muŋ ne i buka n attack? I ye n attack. I la deyoo le ka a yitandi i la ko woto yaara faŋ Samba Dee ka miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. I te n attack noo la because ɲiŋ ne be ntolu la kee kundaa. Ɲiŋ ne be ntolu la kee kundaa. Niŋ i ye a loŋ feeyaalaa kee jelu le be feeyaa la ɲiŋ social media kono jaŋ, i se wudaa Gambian kewo la kuwo to. I jurumoolu le bi jaŋ, musoolu be i bulu Afrika. I ka tara tiiɲandiŋ jaŋ, i niŋ musoolu be social media live la jaŋ. Jurumu, jurumu. Maalaŋo buka sii noo musoo kooma. Maalaŋ jelu le ye musoo siindi Africa right now? A siyaata ate bana ɲiŋ TikTok kono jaŋ, niŋ i ye futuu kewolu bondi jaŋ, a be kiidee la le. Futuu kewolu dammaa ye i bondi jaŋ, a be kiidee la le. I niŋ musoolu le be live la, suuta tele wulaara. Anduŋ musoolu be i bulu. Bari niŋ i be diyaamu kaŋ musoolu la live programoolu to, niŋ i ye i daalu moyi, hee, i ka a fo noo, ɲiŋ musoo, ɲiŋ na musoo be a enjoy la. Taa i taa musoo jiibee Africa, wo be miŋ kono. Halakoo. Wo be suffer le kono, halakoo. A buka a keemaa moyi, i ye a baa kotoŋ siti le. Woto i ye a baa musu siti le. I ye a siti jana. Mbe a be kumboo la jee. Domori te jee, jii te jee, attention te jee. Wo le ka naa a daa fo kumoo, ali i keekuu ɲiŋ social media kewolu to. Ali i keekuu. Gambian kewo ka a bondi naŋ Africa ka a samba naŋ jaŋ. Single moo moo ye i keekuu baake nak. I niŋ a be ɲiŋ telephone sex miŋ na, wo le ye i sondomoo kuuraŋ. I ko ɲiŋ kewo be ɲiiɲaa noo la nte le bala, because a ka miŋ fo n laata a la le. Ɲiŋ telephone sex le ka i korontondi. I ko i ka taa koona ne ka a bondi naŋ Africa ka a samba naŋ jaŋ. A be jee, a be siiriŋ jee, a ka i joŋomaa diyaamu, because ɲiŋ ne ka dii i ye, miŋ be diyaa la, a be wo le samba de, pour ka ite topatoo i tariyaa. A be Africa, niŋ a niŋ i futuuta rek a ka a fo i ye kodoo kii n na, n be stranding jaŋ ne, baby. Waati wo waati ka tu kodoo kii la i ye. Wo kodoo niŋ a receive a ka taa muntoo le? A ka sunkutoo le samba naŋ ka i invite. I Gambian kee jamaalu bi jee niŋ tubaabuduu musoolu be futuu la. Bii muŋ ne i maŋ a je, kabiriŋ a be futuwo la nuŋ, a ka musoolu samba naŋ buŋ kono jee. Ali la futuu buŋo kono. A la site a ka musoolu samba naŋ jee. Musoo doolu bi jee koridaa loo Afrika le, i pareeta, i ye kewo futuu, kewo be jee to, ko ka wo la kayitoolu topatoo pour ka a samba naŋ jaŋ. Wo kewo bi jee, hani a be jee noo la taariŋ ke janniŋ a bi naa. Wo le mu tooɲaa ti. I la wo teerimaa musoo. I teerimaa, teerimaa. Ali maŋ teerimaalu soto baŋ? I ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Moo be jee miŋ ye a loŋ ko daal a ye kewo futuu. Wo le mu, kewo maŋ a futuu de, ate le ye kewo futuu. Kewo be Afrika, ate bi jaŋ. Dansa doo le. I bi taa dookuwo la, i bi naa, i be kodoo kii la kewo ye. I ka container le kii. Musoo doolu ka motoo le kii, doolu ka container le kii. Doolu ka feŋolu le saŋ jaŋ ka a ship. I be kewo topatoo kaŋ. Aniŋ musoo doolu le ka a enjoy, ka musoolu invite naŋ. Ite ka kodoo miŋ kii a ye, a ka siimaŋolu saŋ, a ka niisoolu saŋ, a ka baalu saŋ, a ka siiseelu saŋ, a ka afuraalu saŋ. Ka musoolu invite ka i jeene rek. Aniŋ mooroolu be ɲoo bulu. I be a topatoo kaŋ pour ka a samba naŋ tubaabuduu. Ali jamaa baalu be wo halakoo le kono. Atolu minnu be tubaabuduu jaŋ, ali Gambian kewolu bula Gambia. Kewo jiibee jaŋ, niŋ i maŋ kewo soto jaŋ, i ye sii wo ɲaa. Bari ka taa ka kewo bondi naŋ Afrika, nimisoo rek. N ko i maŋ a je teerimaa kaari dunta miŋ kono. Ali la wo jee, ali maŋ wo musoo je a dunta miŋ kono. I be nimisariŋ. I be nimisariŋ. I taata kewolu bondi naŋ Afrika le, i ye i samba naŋ, wo kewo felente bii, aniŋ doo le be a enjoy kaŋ. Musoo miŋ maŋ a la life loŋ bii, wo le be a la oo lallaa kono. Gaa ɲuŋ sisen oo lallaa. Yoo, ci loo ne ka léegi. I be disappointment o kono. Kaŋ kee kende sotoo mu jata nono ɲinoo le ti. Kee kende sotoo mu jata nono ɲinoo le ti. Kee kendoolu banta le. Jaŋ i ye moo wo moo je a be chase kaŋ. Bundaa saba ŋa wo le dii i la. A fintita i niŋ i kaŋ ɲaadii le. A ka i chase, a ka kuma jumaa le fo i ye. Aniŋ a ka i korontondi buŋ ne la. Fo wo te tooɲaa ti? A fintita i niŋ i kaŋ ɲaadii le, aniŋ i benta muntoo le. Jumaa le cipita a mooɲoo ye? Ite le cipita a ye baŋ, fo ate le cipita i ti? Ŋa i ɲininkaa. Bari jaŋ, ali bee te soobeyaa noo la. Kiliŋ ne be cipi la a mooɲoo ye. A si ke noo, my sister, ite le cipita a ye de. I ko niŋ ɲiŋ ye i soto cipili, a be i respect la le. A si ke noo, ate le fintita n niŋ cipili. I lafita le ka futuu kewo ye miŋ cipita. Kee cipiriŋo. Woto a ye i soto ɲaadii le? A ye i tara muntoo le? A ka i soto, a ka i chase niŋ muŋ ne la? Muŋ ne a ka i korontondi? I faŋ ɲininkaa wo la. A ye i soto muntoo le? A ye i soto ɲaadii le? A ka i korontondi muŋ ne la? In fact, alitolu, fo ali si two step le taa, ali ye arrière ka jamfa n na. Ali ye freedom soto ka think deep, ka ntolu jiibee ntolu mu jumaa le ti. Fo i si some steps taa ka arrière. Niŋ i nakita n bala rek i maŋ kana. I be sabalaŋ na le, i ye miira. Kana soŋ ŋa feeling duŋ i kuŋo kono de. Feeling ɲiŋ topoci because poisonoo le mu. A topoci, i ye a pack jaŋ ne. You mentally, i be physically, a to duŋ, physically smartness, i la internal smartness, wo use, kana soŋ ŋa kanoo yoomu i hakiloo kono foloo, ka a kuuraŋ. Because nakiiɲaa doo bi jee, m be n hakkiloo le kuuraŋ kuwo to. Kumaɲaa doo bi jee, m be n hakkiloo le kuuraŋ kuwo to. Kaccaaɲaa doo bi jee, m be n hakkiloo le kuuraŋ kuwo to. Sakantuma niŋ ŋa a tara i to ko ite be keɲiniŋolu la. A sooneeyaata wo le to. Woto baadiŋolu, m be daŋ na ali ye jaŋ. M be muruŋ na naŋ ne koteke. Every day lecture le ka fintindi. Lecture wo lecture m be a fintindi la. I ye finti naŋ i ye n dispute. Bari m be diyaamu la le fo ŋa paree. I te taa la dulaa to ka diyaamu. Ali a jiibee rek, niŋ m be diyaamu kaŋ, i ka n attack muŋ ne la? Niŋ ŋa politikoo maa le, i ka n attack. Niŋ n dunta kuu doolu kono le, i ka n attack. Bari niŋ a naata daajikoo la, anduŋ ɲiŋ diyaamoolu minnu be n ke, m buka itolu fo de, i ka n attack de. Ɲiŋ doŋo i te n attack noo la. Because i la doŋo i te n attack noo la. Because i la sex satisfaction le be ɲiŋ programoolu bala. I la sex satisfaction, wo le be ɲiŋ programoolu bala. So i te haaɲi la n attack la, because niŋ i ye n attack naŋ, musu soto ɲaa be koleyaa la a bulu le. Woto musoo miŋ be lafiriŋ sonna a ma, wo be siki saka la a la kuwo la le. So i te n attack la. I te n attack la de. Kumoo bee si n attack la, kuwo bee si n attack la, ɲiŋ doŋo i te n attack la. And this is my key part. N na programoolu. This is the key part miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa jee maa, n ka moo jamaa baa le maa. Bari i ye a loŋ ne ko jaŋ mu sex kuwo le ti, niŋ ŋa attack jaŋ, ntolu be noo la, niŋ ŋa attack jaŋ, n futuuɲaalu be koleyaa la le, i te n attack la. I ye a loŋ ne ko m buka faniyaa fo de, i ye wo loŋ ne de. Bari i ka taa m batu dulaa doo le to. Niŋ i ye a moyi n niŋ kaari be ɲoo la, i ka taa wo to, i ye taa n neŋ jee. Woto i ye taa n kajafi jee. Woto i ye n na nataaloolu saki. Bari kewo niŋ jeenoo teemoo, somebody, puru a ye n attack, niŋ a ye n attack a be noo la le. So a maŋ lafi ka a faŋ assassinate. Wo le ye a sabu i ka tara sabariŋ, i be palanteeroolu to, i be duuma jee to, i be lamoyi kaŋ. The more i ka lamoyi, is the more i ka karaŋ. The more i ka lamoyi, is the more i ka karaŋ. So ite ɲanta ka miŋ ke, wo le miŋ ti ko, niŋ somebody be diyaamu la, i be n kajafi la, i bula i ye n kajafi. Bari i ka n kajafi daliiloo miŋ kamma, a loŋ rek, niŋ i ye a loŋ, i be dahaa la le. I jamaa baa felenti i ye doliŋolu le laa, i ye trapoolu laa, m be i bee tiɲaa kaŋ. I te kamfaa la m bulu jaŋ de, i be i batu la fo niŋ n niŋ moo kiliŋ takita ɲoo la. Maybe mooriyaa kuwolu to, woto kemetiyaa kuwolu to, woto maybe politique kuwolu to. Niŋ n niŋ moo takita ɲoo la, wo taamoo le i bi taa n attack la jee. Wo a tara i maŋ tara kamfaariŋ kamma wo doo la kuwo la de. I be kamfaariŋ kamma ɲiŋ trapoolu ye minnu laa n ka i bee tiɲaa. Fo ali si ɲiŋ moolu understand, n niŋ i meeta le, ŋa ɲoo loŋ ne. Bari Gambian kewo puru wo ye lafi somebody la, kiliŋ kiliŋolu le mu de. Kiliŋ kiliŋolu. Bari kunoolu minnu mulunta wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Tooɲaamoo mu tooɲaamoo dammaa le ti. Nte buka tooɲaa fo de. Bari minnu ka lamoyi, niŋ nte mu tooɲaamoo le ti, itolu ye wo loŋ ne. Nte buka tooɲaa fo de. Nte n faŋ jayi la a la. Bari kumakaŋo duŋ ka taa le. Miŋ ka a fo, wo maŋ a la kumaa loŋ, minnu ka a lamoyi, wolu le ka a loŋ. I ko kuwo doo bi jee, niŋ i be a kono, i buka a loŋ fo niŋ i fintita i banta. Atolu minnu be looriŋ nte ye, ali ye n jaakaari loo, n ka kumakaŋolu minnu fo. Ali doo baluuta miŋ kono, ali ka a moyi n na diyaamoolu kono le. Miŋ be laariŋ ali kaŋ, ali ka a moyi le. I ye miŋ ke ali la, ali ka a moyi le. Ali ka taa daameŋ to, ali maŋ kuluu soto jee to, nte le ka a bondi ali ɲoo to. Moo miŋ be ko nte ka kuma teŋ, jumaa le ka kuma teŋ Gambia bee, n dammaa le ka kuma teŋ. Bari nte miŋ ka kuma teŋ, i ko n jawoolu be, i te siyaa la. I be siyaa la le. Moo, nte maŋ moo kumandi i ye lafi n na. Niŋ i be lafi n na, i be lafi la n na Ala le kaŋ, niŋ i be n koŋ na, i ye n koŋ Ala kaŋ. Somebody niŋ a ka a ke Ala le kamma, niŋ a be a bula la, a bula Ala kamma. Woto niŋ ite be lafi la n na, lafi n na Ala kamma. Good or bad. N si i jani ɲaa wo ɲaa. Niŋ i ka soŋ tooɲaa la, i be soŋ na wo le la. Bari niŋ i mu kuluŋ karaŋo niŋ nuŋ yelelaŋo ti, ite la yelemoo te nte tereŋ na. Puru Gambia.